Moilanda dabai. Press media lano chailak chine ngawa nyatpate ngaw kalak. Bosti jolai dise Indian Army pra. Public khan jungle te lokai thakise. Manu khan bishi morai thaka laga kahani. Grandfather pra, baba khan pra koa la kahani huni kena aise. Indian Army pra kura kam tu tahan la duty ase naki koina ami khan backward Konyak tu kiman sal enaka berai kena aise. Kahani huni na aise. Hoile bi aji Oting massacre issues, incident, new generation pra, amar la bacha khan pra, chuku pra dikhise aji. Kiman sal dukh paina ahile bi, Konyak ami khan tu nichu ke reconcile kuri kena peace thakibo kena ami khan tu kotha koina ahise dei. Peace lagi koi kena kiman jun ami la grandfather ke torture kurise, kiman bar ami la baba ke torture kurise, map di kena aise. Hoile bi aji etu la incident pra, that very peace and trust that we have built, it is shattered. 100 years te bi rebuild kuribo naparibo. Ki karne? AFSPA pra amar la rights najani thakise. Aji tu mohan rights jani na mohan khara hobole laga ase. Aji amar Konyak innocent public peace karne, nijor la pet karne kam kuri thaka khan medal and honor laga naam karne chokai kena morai dise. Konyak ami khan tu 7 days etu laga karne kandi kena ahi kena khotom hoise dei. Hoile bi amar la agitation tu aji he shuru hoi ase. Demand kuri na ase that whoever is responsible, the officers in charge, all ranks, all individuals involved should be punished in applicable civil court koina etu demand kuri na ase. Ki action loise? Etu action tu public domain te nana tak tu etu ami khan rest nokuribo. Koi kena ase, special investigation set up kuribo lage and justice has to be delivered. Last ase AFSPA. Konyak ekla la nohoi, the entire North East pra etu repeal kuribo laga kotha ase. Non-cooperation aji Indian military force ke declare kuri dise. Kile? Tai khan AFSPA laga naam te aji ekla nohoi, the atrocities commit kuri kuri kena ahi thaka la naam te non-cooperation declare kurise. Konyak, adhere kuribi. For so many years, the atrocities committed by the Indian military force on account of AFSPA, dunia pra nuhuni na ahise dei. Aji tu dunia sob hunise. AFSPA tu ki ase? Konyak manu la ghor te drug addict bacha thaki na dukh pa dikha nishina ase dei. Hoile bi etu drug addicts tu kali tu la ghor te bi ahibo. Tu la bacha te bi ahibo. Aji tu Oting te hoise pare, yate hoise pare, poila tu tate hoise pare, ami duijon ke log pa nai pare. AFSPA thaka tak tu ami duijon bi face kuribole ase, koina janibi. It's very important. Aji ami khan Indian military force ke non cooperation di ase. Government of India aji declare kor lage, kontu side te ase? Are they protecting those Indian military force, or will they stand for justice, or will they give justice for those innocent victims that has been killed? Government of India must clear its stance. 21 para commandos laga piche te khara kuribo na, 14 Konyak innocent lives laga life karne tahan khara kuribo, aji sai ase aro sabo. Government of India 21 para commandos ke protect kuri thakile, you are our enemy. Jani lobi. If the rights of the 14 innocent Konyak civilian laga memorandum te dia ina justify kora nai, etu justice ana nai bole to, we will not rest. Aji janibi, it is purely a civilian movement. Civil justice lagi kena khara kuri ase. Naga political group sob ke appeal kuri ase, please do not dilute these issues. Aji laga etu public ki justice karne fight kuri ase? Konyak mati te Naga underground khan advantage kon bi nolobi. Kon bi arms student ne berabi. Kon bi etu public pra ki koi ase etu time te kondogol nolobo lage. And that should be the voice of every Konyak citizens. Apni la bosti te ahile bi kobi. Apni la kheti te ahile bi kobi. Aji iman public rally mohan jai ase. Iman dunia te spread kuri ase. Etu situation divert nokuribo lage de. And that's an appeal. Sob manu etu, it's a due responsibility of every Konyak citizens. Sob la mukh te aji eku law and order situation biya nokuribo lage until the justice for 14 innocent Konyak lives napa tak tuna mani tu khara koribo lage. Etia 7 days kandi kena aise. Agitation to ama Konyak mati ekla nohoi, the entire Eastern Nagaland, the same rally, the same time, the same topic, sob jai ase. Continuously jui jolabo. We will pass on the torch. The next day, the entire Nagas te jabo, entire North East te jabo. And we will come down to New Delhi to fight for justice. Parliament na age te ahibo. We will agitate. That is our stand. Aji, Konyak, ami khan mon ekta karne mon khara koribo lage. Aji manu la ghor te dukh pala dikha ro kali. If we don't fight for justice today, if justice is not delivered, kali moi la ghor te ahibo de. Kali tui la ghor te ahibo. Konyak pa declare kura nishina, ENPO pra 4th and 5th, a black day kona declare kurina ase. Sob manu la mon te tu rakhibi, the 4th and 5th is a black day for killing our innocent brothers. Etia ama la strategy ki ase janibole mon jale, ami khan first strategy, kandi na thaka period, the 7th day morning, khotam hoise. Agitation start hoi ase etia. We will fight for justice. Let us pray to God that one day we shall overcome. Aji non-cooperation to military khan ke di ase pare, hoping the government of India will deliver justice. Aji bi government of India pra, if they are siding and protecting those 21 para commandos, then the next agitation will be against the government. Itu pra government of India aji justice dibi koa time te, 14 lives laga justice manga time te, public la sentiments ke dhamali nokuribo lage. Now, yate Konyak tini bu chuan me chuja mongja nai ngokai. Do not politicize these issues. and the president of Konyak Union, KNSK, KSU, tani, no one president chuching me ngo yang a, hado pang yua sangsi. To the end, ya tai lak chine, no man mong yong kai, ngau ting me yong kai, then only we will get justice. Libu noksa lande, hado ngau yunang, Kahwang toman phai ome ngonang, mong da sang, Kahwang leng lak tu ya, leng dibu. Sai toman da dong ngau, sai dam nang. Thank you.